Дьиэбиттэн соҕотоҕун соһуччу оскуолаҕа үөрэнэ киирэн хаалар буолбутум. Учууталы кытта кэпсэтии кэннэ уонча хонук буолан баран аҕам миигин сарсыарда эрдэ туруоран, таҥыннаран, сиэтэн, Күлкэ Ньалбаахап Микииппэр дьиэтигэр илдьибитэ. Ол сарсыарда саҥа аһыллар оскуолаҕа эмиэ мин курдук дьонноро суруйтарбыт оҕолор кэлбиттэрэ, кыралар да улахаттар да бааллара. Учууталбыт барбытын хоско киллэртээн олордуталаабыта. Биһиги тыа оҕолоро көрөрбүтүгэр барыта дьикти этэ. Учууталбыт остуол аттыгар туран биһигини көрүтэлээбитэ, ким хайдах сирэйдээҕин-харахтааҕын. Оскуолаҕа кэллэххит аайы мин чуорааны тахсан мин олордубут миэстэбэр олорор буолуҥ. Бу олорор хоско кылаас диэн ааттанар. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөтүбүт! Өйдөөбөт буоллаххытына үчүгэй, мин кылааска киирдэхпинэ бары туран көрсүөхтээххит. Учууталы үөрэнээччи ол курдук көрсөр. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөтүбүт! Биһигини барыбытын кылаастан таһаарбыттара. Сотору соҕус чуораан кылыгыраабыта. Биһиги үтүрүһэ-үтүрүһэ кылааска киирбиппит, олорбуппут. Сорохтор миэстэ-миэстэлэрин бутуйсан анньыаласпыттара, саҥардыы уоскуйан олохпутун булан эрдэхпитинэ аан аһыллыбыта, учууталбыт киирэн кэлбитэ, биһиги тура эккирээбиппит. Үчүгэй, эһиги мантан ыла нууччалыы үөрэтиэххит. Мин хайҕаатахпына хорошо диэн, ити аата сахалыыта Үчүгэй диэн. Миигин Евдоким Георгиевич диэн ааттыыр буолуо. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөтүбүт! Миигин хайдах ааттыахтааххыный? Евдокий Григорьевич. Мин ыйыттахпына туруох тустааххын. Тур. Мин аатым ким диэний? Мин ааппын ким билэрий? Евдоким Григорьевич. Ыйытыыбар эппиэттиэн баҕарааччы оҕо саҥата суох уҥа илиитин уунуохтаах. Евдоким Георгиевич. Евдоким Георгиевич. Аатын кимий? Николай. Аҕаҥ аата? Хабырылла. Эһэҥ аата? Николай. Өйдөө мин эйигин кылаас сурунаалыгар Николай Николаев диэн суруйдум. Өйдөөтүм. Билигин олор Сорох оҕолор эһэлэрин ааттарын билбэт этилэр, кинилэри аҕаларын аатынан суруйталаабыта, ол курдук Мутук Испирдиэн уола Бүөтүр, Петр Спиридонов диэн суруллубута, Бүүкээн Бүөтүр уола Кирилл Петров диэн суруллубута. Ити курдук барыбытын кылаас сурунаалыгар киллэртээбитэ. Икки илиигитин иннигитигэр остуолга ууран көнөтүк олорон болҕойон истиэхтээххит. Тахсан киириэххитин баҕарар буоллаххытына эмиэ уҥа илиигитин үөһэ уунуохтааххыт уонна хочу на двор диэхтээххит. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөтүм, Евдокий Григорьевич! Турун уонна кылаастан тахсыҥ, 10 мүнүүтэлээх сынньалаҥ.